Witam Was pięknie, Rostomili. Dziś wam wyrządzę cosik o Singerce. Singerka to była maszyna do szycia. Dycki se wspominam, że moja starka mieli taką starusną maszynę. Ona szyła, a prawiło się na nią Singerka, bo była robiona przez werk, co się mianował Singer. Ta Singerka była ciężko, była fest ciężko, bo starzy mi prawili, że ją musieli dycki nieść dwusilni chłopi. Było tak z tego, że Singerka była prawie cało zrobiona z oceli. Stoła na 4 nogach, ze żeliwa, a one były szumne, porobione w takie roztomante wzory. Po niektóre te nogi miały i porobione takie kwiotki. No a z tego ta maszyna była ciężko, bo była porządnie zrobiona, bo kiesi maszyny, a roztomante wieca się robiło tak, co by one służyły nie rok, dwa, ale więcej roków, a i 50, a i 100. Pomiędzy tymi dwoma nogami był taki pas i na tym pasie było napisane Singer. Pod tym napisem była wielkucno pedajla. Ona była kapkę podobno do tej, jako je w kole, ale o wiele większa. Na tą pedajlę stareczka dycki ciśli szłapą do wyrchu, a zaś dołu, a ona kręciła taki wielkucne koło. To koło było z boku. Od tego koła szł rzemień, a ten rzemień kręcił takowne mniejsze koło, co było przy maszynie na wyrchu. To kółko się świeciło, bo było ocelowe, a ono, dziepro, ruszało całą maszyną, co by szła. Wszystkimi tymi wiecami w postrzodku. Singerka stała na drzewianym stole, była czorno, a spoń ta, co ja se wspominam, a na niej były nasztrajchowane albo wyszkrobane, teraz już bo mnie rzeknym gans, ale były tam na niej roztomante wzory, kwiotki, roztomante takie jak rośliny. Każda Singerka miała swoje numero, tuż szło się łatwo dozwiedzieć, w którym roku ją zrobili. Hańdowni jak jeszcze nie było po chałupach elektryki, to gaździno, kiero miała maszynę do szycia, sedycki rożła petryolkę, wzięła se oto kąski jakichś materiałów, wraziła do Singerki nić, a już mogła coś uszyć. Ale to nie było takie einfachowe, bo rękami musiała styrkać materiał pod jegłę, a podle tego musiała huśtać szłapami tą pedajlę. Z boku każda Singerka miała mały podstulek, taką szuflotkę. Czasem były aj dwa takie podstulki i do nich się dycki wraziło nici, mały nóż albo kąski szmot, co zbyły ze szycio. Jak paniczka już poszyła co chciała, to dycki zwyrtła Singerkę, schowała ją do postrzodka drzewianego stoła, a zawrzyła z wyrchu dźwierkami. Ja se wspominam, że ta Singerka, co stoła w starczynej izbie, wiele razy była przykryta jakąśik płachtą w szumne kwiotki albo jakąśik deką. Mało kiedy się ta maszyna skućkała, bo to była konstrukcja zrobiona jak się patrzy. A jak już przestała szyć, to ją szło łatwo sprawić, bo części do Singerki szło dostać, a byli i tacy ludzie, co majstrzy, co ją poradzili sprawić. Singerka to nie była maszyna do szycia, ale to był aj szumny mebel. Ona stała wedle Olmaryje, naprociw stołu, a każdy, kto przyszedł do chałupy, kto przyszedł na nawszywę, chnet wiedział, że gaździno poradzi szyć, ale aj wie, co jest szumnego na tym świecie. Bo na Singerce były takie Singerki, co miały ozdoby z Egiptu. Baj staruczny Sfinks bywał na tych Singerkach. Jako dziecka my się Singerką bawulkali, bo my się huśtali na jej wielkucnej pedajli, albo my kręcili tym małym kółkiem w te a we w te. Stareczka nas przeganiali, bo prawili, że Singerka to nie ma żadne bawidło,
a miała recht, bo tela wiecy, co ona uszyła, to by nie poradziła zrobić żadna inksza maszynka. Po tym nie skorzy, gaździnki se zaczęły kupować takowne moderni maszyny do szycia, te młodsze gaździnki, a te maszyny do szycia były na elektrykę. Ale stareczki, a stare ciotki se niechały tą singerkę, a i nie wyciepowały, bo wiedziały, że kieby nie ona, to by familia drepsiła w potarganych oblyczkach. Bo przeca to, co hańdowni paniczki szyły jegłom godzinę, to singerka poradziła chnet, a kiejsi roboty było kupa w chałupie, a przy chałupie. Toż każdą maszynkę, co robiła za człowieka, w worce było mieć doma. Jednako potem kupa ludzi zaczęło te singerki wyciepować. Najprzód się ją dało do waszkuchnie, potem do stodoły, do szopki, a potem się już to przedowało jako capary zaporę grejcarów. Ludzie się tego zaczęli pozbywać. Singerki furt jeszcze są, kańści gledzykany po chałupach, ale więcej ich je po muzeach, po roztomańtych skansynach, po izbach regionalnych, a są te singerki a i kańskie w gospodach jako ozdoby. Jak macie takowną maszynkę doma, to ją namazajcie oliwą, zakolybejcie tą pedajlą wielkucną, a posłuchajcie, jak ona funguje. Ona będzie cykać, jak najlepsze szwajcarskie godzinki. To cykani słyszeli moja stareczka, kiej na singerce szyli, z 2 kąsków materiału, jakąś ich oblyczkę, choćby taką oto na każdą. Ale słyszała to cykani każda paniczka, kiero na singerce szyła. Roztomili, dziękuję pięknie za posłuchanie. Jak macie radzi, to moi drzistani, to macie takie 2 obrazki po obu stronach mojej głowy. Jeden obrazek to je pytka, co byście subskrybowali mój kanał, a drugi obrazek to je film, co się wam można spodoba. Dziękuję pięknie, miejcie się do następnego razu.